Jotono no khulumkha ani channel o. Hwnkhe tomungno norok ani channel o subscribe khlaiya kho, hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe phaidi tini kaisa kwtal job advertisement nailainai. Omo khe Santir Bazar Municipal Council ni bwkhaktwi rijak kha. Hwnkhe norok video no paithak jora twi nai tongdi kaham khe saimana bagwi. Hwnkhe phaidi notification nailaino kaham khaiwi. Norok tomungno apply khlaina muchung khe apply khlai naidi. Hwnkhe omo wngkha notification. O notification rijak kha Santir Bazar Municipal Council ni Santir Bazar South Tripura ni bwkhaktwi. O advertisement rijak kha, notification rijak kha 31st May ni 2022 o. Hwnkhe recruitment notification wngnai oro naidi je je Tripura o permanently tongnai omo borok apply khlai manai khoroksa SBM expert obo Santir Bazar Municipal Council no wngnai omo purely contract basic se Swachh Bharat Mission naidi under Santir Bazar Municipal Council in South Tripura. Hwnkhe omo 11 months ni bagwi wngnai. Last date of receiving application wngkha hwnkhe 18 tarik jora norokni application form no rwi manai. Hwnkhe naidi post to SBM expert tongo, number of post hwnkhe oro khoroksa no wngnai, oro unreserved rokni bagwi senior ST rok bo apply khlai mano tei 20,000 per month khlai rwjaknai. Education qualification hwnkhe je je degree, diploma in computer engineer, civil engineer, MCA tei MSc khlaijak tongkhe apply khlai manai. Desirable sanjak kha minimum 2 years experience tongna nangnai software tei IT work o. Tei instruction to the candidate obo naidi, norokni application form no naidi, Chief Executive Officer, Santir Bazar Municipal Council, South Tripura, oro thangwi norokni naidi proforma prescribe tola o rijak tongo, norok omo hai khe application swnamwi ma rinai Chief Executive Officer, Santir Bazar Municipal Council o. Hwnkhe age limit hwnkhe 40 year general candidate tei 45 hwnkhe SC ST rokni bagwi. Tei documents tamo tamo nang hwnkhe oro naidi self attest copy nangnai jotono, mark sheet nangnai, certificate, age proof nangnai, certificate of caste certificate nangnai, PRTC employment registration card nangnai, hwnkhe tei certificate of computer application from any recognized institution nangnai, tei experience certificate. Oro nangnai employment registration card NCS ni, norok tomungno apply khlaijakya kho wngkha hwnkhe norok comment khlaidi video ni tola o. Hwnkhe naidi o jaga o two copies of self attest photo nangnai. Hwnkhe tei omo wngnai naidi selection wngnai interview tei written test tei oral test omo hai khaiwi oro najaknai. Hwnkhe tola o tongo omoni application, omo hai khe norok swnamwi, eko naidi, omo hai khe norok application swnamwi ma rwnai omo Santir Bazar Municipal Council o thangwi, Chief Executive Officer Santir Bazar Municipal Council. Hwnkhe oro declaration tei signature of candidate rok tongo, omo hai khe norok application swnamwi ma rwnai. Hwnkhe tomungno norok o application ni PDF rok nang tongkhe comment khlaidi, ang ani description o ri rwano. Hwnkhe norok tak phano ani channel no subscribe khlaiya kho wngkha hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang omo haino kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe tini ni bagwi amswk no wngsithung, jotono no hambai.